minus 3 power n plus 1 into minus 3 power 5 equals to minus 3 power minus 4. ఇక్కడ ఏ ఫార్ములా ఉంది? a power m into a power n ఈక్వల్స్ టు a power m plus n కదా. సో ఈ ఫార్ములా ఇక్కడ సబ్స్టిట్యూట్ చేయాలి. minus 3 power n plus 1 plus 5 equals to minus 3 power minus 4 minus 3 power n plus 1 plus 5 6 equals to minus 3 power minus 4. Bases equal, then powers also equal. n plus 6 equals to minus 4, n equals to minus 4 minus 6, minus 4 minus 6 minus 10.